ご乗車ありがとうございます。この電車は久喜行きです。次は和戸です。The next station is 和戸。次は久喜終点です。The next station is Kuki. This is the last stop of this line. Please change it for Hatebayashi, Ota, Isesaki area and the JR Utsunomiya line. Thank you for using the Tobun line. この後の下りホームの電車は1番乗り場から各駅に対す館林行き7時4分の発車です。
ご乗車ありがとうございました。まもなく久喜終点です。お出口は右側です。館林、太田、伊勢崎方面 JR 宇都宮線ご利用のお客様はお乗り換えです。お忘れ物ございませんようお気をつけください。本日も東武鉄道をご利用いただきましてありがとうございました。終点です。JR 宇都宮線をご利用のお客様はお乗り換えです。一番乗りの電車